Hello, leitung bup a om Zomi Catholic-te adingin ah biakpiakna i neih tak ciangin ah en ei RC te na diakdiak in ah i zat music in ah keyboard ahih tak ciangin ah i keyboard pen a baih pen, a theih nop pen le a nopcip thei pen ding ci-in ah geelna khat mang hi a, kei muhna ciang tawh mun khatkhatte ah keyboard tum ding om lo, music tum ding om lo, a tum theite hong kikhawm thei lo cih bang hun a om theih tak ciangin ah khangnote khat peuhpeuh in baihtaka a uk khat peuhpeuh in maw, a tum theih nading, baihtaka a sin theih nading ci-in ah video tomno hong bawl ung in ah hih i Missa late maw, na na etsak un la, tuate sung pan a ukte, a uk takpite in ah noptuampih a um ing maw. Tua hi in ah ei hang a siamsate adingin bel zong na nuih uh za mai thei in cin, ahi zongin ah hih pen siam man ka bawl uh hi lo in ah, ka zahtak mahmah siate khat in hong thapiakna le hong sawlna le pawlpi mi, tuipi gal ah tu pawlpi mite nih le thum in a lunggulhna hong pulakna tawh kituakin ka hih theihna sunsun ah ci-in ah hong bawl ka hi a, tuni ah camera Khaitawng le Thangbiak in hong hanciampih in ah hong bawlkhia hi ung. Hehpihna tawh na etsak un la, a kizat theih sunsun amah le hanciam in ah mai kikhop hun tak ciangin ah a tum thei tek dingin ah hanciam ni cih pulak nuam ing. Hih Tothum Pasian khat mate, lungsim tamkhamte damsak a cih pen mate, tua pen sin ni in ah. Ya, la number 43na maw tua pen. Tua hi in ah hih tengah G tawh kitum in ah, G key tawh. Ei i Missa late pen i sak tak ciangin ah string vive nuam zaw in ah, ya, keyboard pen ko ya PA 300 te hong zang ung in ah, string tawh maw. Tua tawh tum ni in ah. Tua mah in ah keyboard i letkuat dan tawmcik a simple pen in hong gen ning in ah. Ya, khi ka suan mah bangin ah, a kian mah bangin ah, ya, a vom nih, a vom thum a kizom, a vom nih, a vom thum tua bangin om dimdiam na sung panin ah, ya, a vom nih gei ah C key tawh kipan mate. C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, a banban a mate, tua danin pai in ci-in ah. Ya, C key tawh a tum ding bang hi lehang, C chord tawh bang hi leh, C key tum tak ciangin ah, ya, do, re, mi, fa, so, tua mun ah do, mi, so, tua teng C key hong suak in ah, do, mi, so, do. Ok, tua hi in ah hih C key hih a bul pen le hih lam a C key a eu pen, tua pen tua hi dingin ah i khut pi tawh, khut meneu tawh, tua teng tua i khit tak ciangin ah do, mi, so, do, mi, so, tua teng tua i ding hi hang. Do, mi, so, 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 do. Ok, tua danin maw. Tua danin ah tua i ding hi hang in ah, gentehna bang C tawh tum ding leng. Lungsim tamkhamte damsak ding hong pai. Tua dan dingin ah, tu-in ah en pen, hih tengah G key tak ciangin ah G key tawh tum ding. G key pen hiah mate, G key, a key pen hiah meneu mansak ding hiah. Meneu mansak ding in ah, dena i cih danin ah hiah, hih lam a, a gamla lam a G pen tawh khawm phei ding maw. Tua khit tak ciangin ah mi so, mi so do, do re mi, do re mi so do, mi so do. Tua teng zang ding uh de. Tua dan ding hi in ah, tuni tengah i la en lehang. Lungsim tamkham, lamakaite aw i piak nading in ah, hih taklam tawh a melody pia dingin ah, tua khit ciangin ah mipi in hong zui ding. Mi so do, mi so do. Mate, tua dan vive a pai ding. Lungsim pangkhamte damsak ding hong pai. Topa aw, kote hong. Hiah C, D key a tai ding maw. D key a i tai tak ciang a, hiah i meneu tawh D key man lian mate. D key, mi so do mah zang ding. Tua dan a i taina na, i key i tumna na i mi so do tua teng zang ding mate. Mi so do mah zang ding. Ok, tun a kizom in khat veng tum ning maw. Tua dan a key taina munmun mi so do zang ding mate. Lungsim pangkhamte damsak ding hong pai. Topa aw, kote hong hehpih ta. Lungsim pangkhamte damsak ding hong pai. Topa aw, kote hong hehpih ta. Tua dan a mi so do, mi so do tua vive tawh tai in a tum le hang. I late nop ci lel in a tel nop le, la haksa lo hi cih tua teng maw hi. Tothum Pasian khat a ding in a tua dan in na kisin leu cin mai nipi ciang tum thei pah nuteh.